Om Swastiastu. Kemarin saya berkunjung ke rumah Pak Wayan Lodra bersama Ketua Paguyuban Seni Drama Gong Lawas, yaitu Bapak Anak Agung Gede Oka Ariana, bersama Anak Agung Putu Suryatmaja dan Pak Pande Adiasmara. Diterima baik oleh Bapak Wayan Lodra dan istrinya di tempat, di kediamannya di perumahan Nindya Indah di Banjar Tonja. Jadi, tujuan kami ke sana yaitu ingin melihat kondisinya Bapak Wayan Lodra, karena kami dari Paguyuban Seni Drama Gong Lawas ingin mengadakan pementasan di Art Center pada bulan Desember yang akan datang berkenaan dengan hari ulang tahun Paguyuban Seni Drama Gong Lawas yang kedua. Jadi, Pak Wayan Lodra agar bisa ikut dalam pementasan itu. Ya, mari kita lihat cuplikannya yang sangat singkat ini. Semoga pementasan di Art Center nanti bisa berjalan dengan lancar dan bisa memberikan yang terbaik buat para penggemar drama gong. Suksma, silakan saksikan sekedar cuplikan ini dan beberapa foto bersama Bapak Wayan Lodra. Suksma. Nggih, nggih, nggih. Wih, repot Ibu niki. Jam polih nyingak Pak Yan, jeg demen niki, suwe, suksma, suksma banget. Sami kangen semeton niki. Aduh. Sak tamu-tamu niki. Yang penting pun sehat, singak tiang jeg seneng. Nggih, nggih, nggih. Sami, ten éling, penggemar duwé. Nggih, nggih, nggih. Ki beliin tiang terutama. Nggih, nggih, nggih. Jangan penggemar cenik. Tiang begitu aja tiap hari mai gitu. Nggih, nggih. Waktu sing mana. Kalau nu ngalih beas sekilo nih. Nggih, nggih. Tapi Pak Yan nyingak-nyingak ning grup nih. Kak, bukan, Bu. Bersidang kan anu? Nggih. Kalau ada menang kan ya? Nggih, akeh kegiatan gitu. Oh, gitu uning kan nih. Ya. Buka-buka anggo hiburan. Nggih, tinggal jadi Pak Bu Yudani daweg niku uning nggih. Uning kan kan? Nggih. Boleh man ucapan. Boleh kan komentar, Pak Yan? Komentar, boleh. Bu Yudani Sulastri. Oh, gitu, Pak. Nggih. Ya. Itu nggih. Ya, tentang keluarga terutama. Sekali tentang. Bintang mriko nggih, bintang Bali Timur surga. Mriko ada yang drama beda. Nggih, nggih. Mriko. Soalnya Awas mirip apa nih? Ampun. Cewek-cewek kari dia nang awet nggih. Nggih. Jauh gitu. Tapi oke kari cuma mamarga ten nyidang lah kan. Terus mikir ajak tiang wawancara itu kan kene ragane ukut mas kene paen itu kene. Yan Lodra. Berkiri Jalan Uca. Putar tiang kaset. Ketum duwe. Di mobil itu. Pak Semago. Ayo, kok tadi liku tuh. Niku mau langsung-langsung nih bedanya. Sehingga tiang ternyata di mobil lah nganggo flash disk tuh. Oh, kari mesti lah. Atu maguit atu. Flash disk. Kok agak sing eling udah, Pak. Eling itu. Kan ingat. Oh, nonton eling. Mau langsung-langsung niku terus budaya aja. Chandrawati niku. Betul kasetnya tuh. Betul kaset, kaset pita. Kaset pita tapi. Ya, sing lah ya. Makanya tiang orang mah tuh langsung-langsung ten pasti sing nyambung, pasti sing éling beda gitu kan. Galih itu. Jangan di Raja Buduh kan ya? Iya. Ngui gitu. Celep tuh serang galih, cuman di dalam suara Islam. Yes. Di désa. Désa. Mas di tika wek, ini. Ya ini Nyai Pulas kasut pungkuk solas. Mapura tuh. Bén inget nika kan, hari kali kaset nika.